Sebab itu kita menyadarkan rakyat kita. Walaupun Perdana Menteri Mahathir dulu bilang jangan aja rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Tapi bila sudah saya keluar daripada penjara, saya ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Rakyat menyadarkan pemimpin mereka. Dan setiap parti politik hingga tahun 2016-2018 rakyat sudah sadar apa ini ME 63. Rakyat sudah sadar apa itu hak kita. Sehingga setiap parti politik dan pemimpin-pemimpin parti politik mengangkat pula perjuangan ME 63. Sama ada mereka jujur atau tidak, dia tidak peduli. Sebab itulah rakyat mau menuntut sudah. Itulah beda. Tetapi saudara dan saudari sekalian, kita lihat saja parti-parti politik yang ada sekarang yang berhabis mau memperjuangkan hak kita dalam pengerjaan dan perjanjian Malaysia. Siapa di antara pemimpin-pemimpin ini yang pernah dipenjarakan karena perjuangan kita? Tiada. Saudara dan saudari sekalian, jujur atau tidak, kita berterima kasih. Saya berterima kasih pada mereka karena sekurang-kurangnya dia membuktikan bahwa perjuangan yang saya angkat selama ini bila saya bersuara menentang Kuala Lumpur adalah benar dan betul, saudara. Kita tahu, dan saudara sebut sedikit sebanyak perjanjian tidak dilaksanakan. Bukan saja itu, kedudukan Sabah dan Sarawak kalau Malaysia diturunkan pada tahun 76. Pada tahun yang sama juga mereka mengambil alih minyak dan gas kita, kekayaan kita. Bukan saja itu, saudara dan saudara sekalian, mereka miskinkan kita karena tidak mengembalikan hasil-hasil kita yang sepatutnya milik kita. Sekarang sudah sampai masanya, saudara dan saudara sekalian, kita akan berjuang menuntut keadilan. Justice for Sabah! Justice for Sabah! Justice for Sabah! Saudara dan saudara sekalian, mereka akan buat apa saja. Saya pernah pada tahun 94 bila mana saya keluar daripada tahanan, mereka coba merasuahkan saya dengan jawatan ketua menteri. Bila mana aku di Semarang tipis 94, mereka yaitu Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri pada waktu itu panggil saya dan minta saya mengangkat sumpah sebagai ketua menteri Sabah yang baru pada tahun 94. Dan saya, jangan ingat saya sudah masuk penjara, bolehlah picit-picit pelabak. Sorry lah. Pertama, saudara sekalian, saya bukan presiden parti pada waktu itu. Saya bilang, saya bukan presiden parti, macam mana saya mau diangkat sebagai ketua menteri? Presiden parti adalah Airin. Biarlah dia angkat super, saya bilang. Mereka memaksa bila saya tolak, mereka marah. Jadi saudara dan saudara sekalian, kalau kita cakap tentang rasuah dan salah guna kuasa, mereka guru-guru rasuah semua ini, saudara dan saudara. Bayangkanlah kalau saya menerima
jawatan Ketua Menteri pada waktu itu. Satu, memang salah sudah sebab bukan Presiden mati. Betul? Tapi dia orang sanggup kuat. Kedua, Pak Erik adalah saya punya abang. Berarti saya akan mengkhianati dia, betul atau tidak? Tapi dia orang sanggup juga main itu game supaya saya mengkhianati saya punya berada. Ketiga, bayangkanlah, oke lah saya jadi ketua menteri. Ketua menteri untuk siapa? Untuk orang. Saya akan takut mereka, saya tidak akan takut rakyat. Betul atau tidak? Saya akan jadi boneka mereka, betul atau tidak? Saudara dan saudari sekalian, saya tidak sanggup. Kalau saya mau jadi ketua menteri, biarlah rakyat yang memilih saya. Inilah permainan mereka. Dan hari ini Sarawak sudah sedar dan Sarawak sudah bersatu. Mereka telah angkat kerajaan pati-pati tempatan dan mereka sudah berani untuk mengubah corak pimpinan mereka, dan mereka ada beliau bukan ketua menteri atau menteri besar untuk membedakan daripada negeri-negeri di Semenanjung bahwa Sabah dan Sarawak adalah negara, saudara. Jangan kita ketinggalan. Contohi rakyat Sarawak. Sebab perjanjian Malaysia adalah perjanjian yang Sabah dan Sarawak menandatangani. Saudara dan saudari sekalian, mereka sanggup memiskinkan kita supaya kita akan mengemis di negeri kita sendiri. Kita akan bergantung kepada Kuala Lumpur untuk mendapatkan peruntukan untuk membangunkan negeri kita. Tapi sebenarnya kita ini naik. Selama 62 tahun mereka gunakan hasil negeri kita, ambil kita punya minyak, sehinggalah kita sekarang ini menuntut melalui mahkamah. Dan syukur kepada Tuhan, mahkamah menentukan, memutuskan bahwa kerajaan pusat telah gagal mematuhi perlembagaan dan perjanjian Malaysia. Kita bersyukur dan terima kasih. Tetapi ada dua perkara yang kita mesti ingat. Satu, sekarang mereka sudah cari alasan supaya tidak mau bayar kita. Selama ini mereka bagi kita gula-gula saja. Gula-gula itu semakin besar, tidak boleh muat di mulut saudara. Tapi masih juga gula-gula. Mereka enggan untuk melaksanakan kewajiban mereka di dalam perlembagaan. Bayangkanlah saudara-saudari sekalian, bila mana kita dapat hasil ini dikembalikan kepada kita, 1 tahun kita boleh dapat 20 bilion, saudara dan saudari sekalian. Ini 1 tahun. Kalau 5 tahun, 5 tahun kita kira 5 tahun. Biarlah kita kira bilang 5 tahun mungkin kita bilang average 15 bilion. 15 kali 5 sudah 75 bilion, betul tidak? Belum kira 48 tahun yang mereka tidak bayar kita apa-apa. Ini adalah kekayaan kita. Ini adalah apa ini? Ini adalah kehidupan kita, masa depan kita. Ini adalah perjuangan kita, saudara dan saudari sekalian.
membenahi kerajaan yang baru, pimpinan yang baru, supaya dapat atas segala yang ada. Kalau kita pilih yang takut kepada Kuala Lumpur, takut kepada pemimpin-pemimpin Kuala Lumpur, begitu-begitu saja pilihan kiri. Sebab itu pilihan raya kali ini, gunakanlah ini sebagai satu referendum. Sama ada kita mau dijaga terus ataupun kita mau otonomi kita, kuasa politik kita kembali kepada sama. Itu saja cara kita. Tetapi bagaimana kita pilih saudara rakyat kita? Bagaimana kita boleh buat keputusan? Sebab mereka akan datang di sini menaburkan duit sini sana untuk merasuahkan pemulihan undi-undi kita. Saudara dan saudara sekalian, kita sudah matang, kita sudah paham. Kali ini ambillah itu duit sebanyak mungkin. Karena itu adalah duit kita yang diambil dari sini, betul tidak? Tetapi undi kita adalah kepada staff. Saudara dan saudara sekalian, saya tidak mau Sabah ini kehilangan kuasa politik. Sebab kalau kita kehilangan kuasa politik kali ini, kita akan kembali balik kepada 60 lebih tahun lagi kita berpusing-pusing. Sebab itu, marilah kita bersatu. Tidak kiralah partianlah asal parti tempatan yang tidak bersekongkol dengan parti-parti sebelah. Marilah kita unjuk. Boleh? Sebab kita mau memerintah negeri kita sendiri. Kita tidak mau dijajah lagi, kita tidak mau dipermainkan lagi, kita tidak mau dibuli-buli lagi. Kita mau kuasa kita sendiri, kita mau berdiri seperti di duduk sama bersama dengan Sarawak dan Malaya. Saudara dan saudara sekalian, dalam lihat raya ini manifesto kita, visi kita adalah Sabah maju, makmur dan merdeka. Jangan pikir lain-lain lagi. Bila mana kita pergi mengundi, jangan pikir yang lain-lain. Pikir untuk Sabah. Boleh kan? Jangan pilih yang lain. Nanti saya tunjukkan macam mana apa yang mau diundi. Jadi sampai sana aja saya berucap, mari kita berdiri bersama-sama. Saudara dan saudari sekalian, perjuangan kita jelas menuntut hak-hak kita dalam perlembagaan dan perjanjian Malaysia. Dan antara yang terpenting sekali di dalam perlembagaan adalah hasil 40% yang selama ini dinafikan kepada kita dan sudah terkumpul berbilion-bilion. Ini adalah nyawa, nadi kehidupan kita di Sabah dan masa depan kita. Bayangkanlah bila kita sudah dapat ini, kita akan hadiahkan kepada rakyat hasil pertama kita. Bila kita menang, kita akan hadiahkan kepada setiap rakyat, dan kita akan pastikan daripada hasil-hasil ini kita akan perbanyakkan. Kita akan buka satu sovereign wealth fund supaya masa depan kita terjamin, tidak lagi kita bercari-cari di mana kawanan kita. Kita akan pastikan setiap rakyat mempunyai rumah.
kita akan pastikan pendidikan rakyat-rakyat kita terjamin macam Sarawak, free education. Dan banyak lagi saudara-saudara sekalian. Tetapi kita mesti bersatu. Boleh? Sabako! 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 Justice for! Justice for! Justice for! Nikalilah! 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 Rumah kita! Rumah kita! Rumah kita! Sekian dan terima kasih. Ingat dengan ini. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Datuk Seri Panglima atas ucapan yang dengan ini dan saya dengan sukacitanya melancarkan. Ya, kita jemput Datuk untuk ke tempat gini peresmian. Melancarkan Jendera Pilihan Raya M39 Tahuna. Untuk itu kita jemput Ketua Ahli Majlis Tertinggi dan bakal calon untuk naik ke atas pentas bagi mengiringi pelajaran yang akan dilakukan oleh yang berhormat Datuk Seri. Dalam majlis dengan segala macam persiapan yang berhormat Datuk Seri Panglima untuk melangkah ruang simbolik yang disediakan menandakan langkah bagi seorang pejuang rakyat menuju kemenangan. Dalam langkah ini melambangkan tekad generasi baru, tekad untuk terus bangkit berdiri dan marah di hadapan demi rakyat dan tanah air tercinta. Bangkit seorang pejuang sejati, namanya Jeffrey Kitingan, nama yang terpaham di dada sejarah negeri. Dia bersuara, dia ramai memilih diam, dia melawan bila yang lain tunduk dan pasrah, kerana baginya keadilan bukan impian tapi janji yang wajib dituntut. Sabah ini bukan pikiran bangsa, Sabah ini maruah dan harga diri. Dan di dada pejuang ini membara api semangat yang takkan pernah padam. Oh, Datuk Jeffrey, anak Borneo yang gagah berani, langkahmu menjadi obor generasi, menyinari jalan perjuangan negeri Sabah. Selagi bumi ini berdiri, selagi rakyat ini bernapas, namamu akan kekal di hati kami sebagai pejuang keadilan Sabah. Justice for Sabah, Sabah for Sabahan. Dan kini dengan diri kita akan
Wakil Seri Panglima dan Dr. C. Perkitingan diiringi oleh semua majelis tinggi serta ditip jemputan ke keempat gedung peringatan Gambunan, di mana di sana ada Dr. Jeffrey serta beberapa orang tertinggi dalam institusi pengajar Gambunan sepanjang burung merpati. Dan untuk makluman, sebagai kepuncak simbolik pelepasan burung merpati ini yang melambangkan kedamaian, kebebasan dan persaudaraan rakyat Gambunan yang akan terus terbang tinggi membawa harapan kemenangan Piala 17 yang bakal tiba. Dan untuk mengambil semua burung merpati ini yang pertama akan dilepaskan oleh Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey dengan sendiri, diikuti oleh timbalan kita bahagian Encik Jinus Kakuan, Setiausaha Bahagian Encik Justin Yosani, dan wakil daripada Panglima SPB Encik Jeffrey Yong, dan juga wakil dari mantan PBS Encik David Benedict. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang kami muliakan, berlokasi di hadapan Tugu Gambunan yang akan menyaksikan satu upacara yang melambangkan simbolik dia, di mana burung merpati yang kita lihat selama ini terkurung, dan hari ini sinonimnya kita akan bebaskan merpati ini. Dan inilah impian dan harapan Presiden Parti kita yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Perkitingan, bahwa ini melambangkan kita ingin bebas dari cengkraman Malaya. Dan tuan-tuan dan puan-puan, simbolik melepaskan 5 burung merpati juga merupakan kebebasan dan keamanan, di mana merpati melambangkan kebebasan dari belenggu dan keinginan untuk hidup dalam damai. Dengan tindakan melepaskan merpati menggambarkan pembebasan semangat rakyat untuk memiliki masa depan yang lebih baik, bebas daripada ketidakadilan dan penindasan. Dan pelepasan burung merpati juga merupakan harapan baru untuk Sabah. 5 merpati melambangkan 5 harapan utama rakyat Sabah: keadilan, kepaduan, kemakmuran, kestabilan dan kesejahteraan, yang menjadi tanda doa agar perjuangan dimulakan akan membawa sinar baru ke seluruh penduduk Sulawesi. Dan pelepasan merpati ini juga merupakan kesucian dan keikhlasan perjuangan, di mana warna putih merpati membawa makna niat yang suci dan perjuangan yang bersih, yang mencerminkan bahawa perjuangan politik dan pembangunan yang dibawa bukanlah untuk diri tetapi untuk rakyat. Dan mari kita sama-sama saksikan, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, kita ingin bebas dari cengkraman Pati Malaya. Tinggi-tinggi terima kasih. Jadi untuk agenda seterusnya, hari kita bersama-sama untuk beredar ke Dewan Pertempuran sekali lagi bagi kita meneruskan
hati bagi pilihan raya negeri bagi kali ini. Jadi sama-sama kita usahakan. Apa lagi siapa itu? Apa lagi nih?
Ya, tuan-tuan, puan-puan sedang hadirin yang dihormati, kita masih lagi berada di Expressway dan ingin mengucapkan terima kasih kepada anda yang masih setia bersama dengan kita semua dalam majlis pelancaran Jen Rabi Aryu ke-17 bagi N39 tahunan. Dan sudi kiranya majlis kita belum selesai, kalau dapat memberikan ruang untuk satu lagi acara, yaitu penyampaian borang keahlian daripada ahli-ahli baru kita. Jadi kalau dapat kita bagikan laluan ahli majlis tertinggi bersama dengan Datuk Seri Panglima di atas pentas untuk upacara penyampaian borang keahlian. Mohon maaf, semangat kita semua memang berkobar-kobar, tapi ada satu lagi acara kita dan kita perlukan pentas ini untuk upacara tersebut. Sekali lagi kita mohon, ada lagi satu acara kita belum selesai. Satu lagi sejarah di mana seorang pejuang lama kita naik satu TBS bagi daerah Pembunan akan menyerahkan borang keahlian kepada Datuk Seri Panglima, dan Datuk Seri Panglima akan menyerahkan baju rasmi bagi staf negeri Sabah. Jadi majlis mempersilakan. Itu nggak bantu mau bantu. Ini adalah merupakan naik ketua bahagian Parti Bersatu Sabah N39 tahunan. Beliau telah mengikrarkan kali ini beliau bersama-sama kita untuk menempuh kemenangan bagi calon kita. Terima kasih kami ucapkan. Tanya sedikit penghargaan kepada Encik David Benedict Naib 1 PBS Tambunan yang telah menyerahkan borang keahliannya kepada Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Ketingan, dan Dr. Jeffrey akan menyerahkan baju staf kepada Encik David Benedict. Usaha bahagian Parti Bersatu Sabah N39 tahunan. Ini merupakan orang lama dalam politik juga, orang lama dalam PBS yang hari ini
sekali lagi. Hidup Sam! Berikan tepuk tangan, Fernando! Terima kasih mendengarkan. Sandra Pusaka Citra adalah orang-orang hebat yang akan sama-sama
tuan-tuan dan puan-puan, sebelum majelis ini berakhir, sekali lagi kami ingin merakamkan terima kasih kami kepada Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Datuk Kitingan di atas kesudian beliau melancarkan jentera pilihan raya E39 tersebut tadi. Sebelumnya syawal datangnya adalah sebelum kita bersurat kita nyanyi lagu lagi satu kali. Begitu juga kepada pengurusi jawatan kuasa pelaksana yang dipimpin dan diketuai oleh Tuan Jinus Taguhan, Tuan Jusin yang Sedik dan semua jentera, jentera pilihan raya yang nampaknya telah berjaya menganjurkan satu perjumpaan mereka yang boleh dikatakan sebagai satu acara yang berjaya. Sebelum kami mengundur diri bagi pengacaraan